либо одну нацию. Иностранцев очень много. Сейчас тяжелое время для двух стран. И мы проявили гостеприимство. Здесь не только. Здесь и русские, и казахи, и татары, и афроамериканцы. Да, Афросибиряк. Афросибиряк, брат. Мы проявили гостеприимство. Хотим вот на примере Айдара, чтобы встречали дружелюбно, невраждебно. Всем мира. Будем надеяться, что война в скором времени закончится. Все будут рады, довольны. Всем добра и мира. Ассаламу алейкум, қазақ елі. Я дұрыс жаңа болат бауырым айтып кеткендей, осы Ресей елінен келіп отырған қонақтарымыз, біз әр қашанда қазақ халқы өз қонақ жайлығын әр қашанда көрсеткен. Енді бүгін мінекей қандас бауырларымыз келіп отыр. Қазақ қырғыз бір туған біздің қазақтарымыз, Афросибир бауырларымыз, міне Ресей мемлекетінен келіп отырған бауырларымыз. Енді не тілейміз? Ең бастысы, еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын, ағай. Енді жігіттер, аман болайық. Рахмет! Рахмет! Рахмет!